де из хьал новкъа долаш а, цунга ладувгӀаш а, цунга хьожаш а, дӀайолаеннача денз цхьа да тхо, со се тем более ва, хӀана аьлча, тха дай галай, 1000 шу хьалха денз цхьа галанчаш баьха-баьха, ийс юрт йолаш, гӀалаш йолаш, галай лоам болаш, Ӏам болаш цига, цу гонахьа ийс юрт йолаш галай. Уж галай бахьанца Галан-Чужинский район аьнна, нохчаша цу заманчу цӀи а тилла, Галан-Чужинский район йолаш, хала йолча хана, монгол-татар нашествие йолча хана, укх лаьтта, укх шаьрача мел баьха нах боабеш хиннаб духьал оццулаш. Цу заманчу галашка хьалтӀабахе, галай, галанчаш дӀадехьа болаш, орстхой, галай, иштта дий хьона, баьха нах ба са дай. Цул тӀехьагӀа дий хьона, паргӀата баьннача хана кӀезига нах бийбача, йоах, хьа ца хье баьле, Ах-Борзе денз цхьа, Ассиновке денз цхьа хьал крепосте хьалтӀаотташ кхаччалца долаш лаьтта дий хьона бахаш хиннаб уж. Чечой хиннаб, вандалой хиннаб, белхарой хиннаб, галай хиннаб, мушхой хиннаб. Уж орстхой тайпаш, царца кхы а вошал долаш бола нах, уж шаьрача баха-бахаш, тхьовра денз цхьа, цхьа уж цигахь болаш галай, чечой, орстхой, цу оагӀорахьа, цу галанчаши болаш. Укхаза бахараш, укхаза болаш, иштта баьхаб уж дуккхача заманчу. Цул тӀехьагӀа Галашкинский район аьнна цӀи тилла, галай цӀерагӀа йолаш йола район я вай ер, Сунженский район хинна галай цӀерагӀа я из. Из Галашкинский район ӀотӀаотташ, Галан-Чужинский район хьалтӀаотташ хиннад уж доазош. Из саго хьоадац. Действительно, дар иштта хиннад цу заманчу. Цул тӀехьагӀа цу галашка шаьрача долаш лаьтташ дӀадоахача хана казакаш, галашка хьалтӀабаьхка уж казакаш, генерал Слепцов хьалха волаш, 300 саг, тха тайпа волаш вола 300 саг, дӀахо бола орстхой бар боацаш, 300 саг галай вер хилар да, капитан ва из, француз. Дешуже яхаш ва, иштта ва из капитан, цо яздаь кинашка да. Цул тӀехьагӀа дий хьона вай нохчашкахьара, вайцигахьара писателаша яздаь кинашка да цу гӀулакха исторически. Иштта баьхаб уж нах. ТӀаккха доазув, бакъдар аьлча, тхьовра хьалха денз тха даьша истори, вай 44-м году Ӏодолхача хана хинна кинашкаш да сога, са чӀоагӀа сакъердалу са цу оагӀорахьа йолча историца, сакъердалуш хиннав со массаза. Духхьал Фартаца ӀодоагӀаш доазув долаш, Фартан дехьа даже хиннай хьона ЦӀеча-Аьхки яхар. ЦӀеча яр, Фартан дехьа хиннай из. Хиннай, нохчашка чуйоагӀаш лоархӀаш хиннай из. ТӀаккха Хьай яхаш юрт я цхьаькха хьалла магӀа, хӀанз тӀа боккхийча наха тха хиннай из, йоах, ну, цар хиннай из, ну, цу заманчу вай Сибре долча хана нохчашка а йолаш, Фартан дехьа из а йолаш, иштта баьха-баьха цигара Сибре Ӏодига ба, цигахьара бола орстхой ба, укхазахьа бараш ба. ТӀаккха сона бакъахьа хетар фу дар аьлча, хӀанз из лаьтташ бахьанца кегий нах хьалсовсабеш, хьалсовсабеш, цига дий вӀашагӀлотабаь нах вӀашагӀ ца лотабеш бакъахьа хеташ ва со массаза, хӀана аьлча сага дукха мах ба, сага мах баь саг варгвац. Цхьабола нах из ГаланчӀожи, из Фарт, из моттиг, из граница мишта я ца ховш къамаьл деш бола нах ба, из чӀоагӀа гӀалат да сага. Цига дий хьона ЦӀечоша къамаьл даьд, цар къамаьлга ладувгӀа деза, хӀана аьлча ЦӀечой эсала нах бац. Галай эсала нах бац, Белхарой эсала нах бац, уж нах мужахой, мержой ба цига къамаьлаш даь. Цар къамаьлга ладувгӀа деза аьнна хет сона лично, хӀана аьлча эггара хьалха лата безе, лата безараш уж ба, къовсе, къовса дезараш уж ба. ТӀаккха царел хьалха а даьнна, тхона хьалха а даьнна, тхона дика хов ер яхаш бола нах бий, из сона нийса хетац, хӀана аьлча тхо иштта со эсала нах дац, тхоай граница мичай ца ха, тхоай гӀулакх де фуд ца ха, тхоай гӀулакх леладе ца ховш нах дац тхо. Тхо иштта даьхад, тхьовра денз иштта даьхад, хьа а даьхкад, хӀанз а мехкаца а, юртаца а вӀаший дагадолаш, лерхӀам болаш, иштта дахаш нах да-кх вай. Цхьаькха дар аз хӀанз. Вай декхар долаш фуд аьлча, мегаш болча наьха декхар да, ше хьахержа волча паччахьага ладувгӀа, парламентага ладувгӀа, депутаташка ладувгӀа, дийшача нахага ладувгӀа, мегаш болча нахага ладувгӀа декхар да вай. ХӀана аьлча вай хержаб уж массадолча гӀалгӀай къамо. ТӀаккха вайна цхьаннена мегацар яхаш, уж къамаьлаш деш, цу телевизора чу къамаьлаш деш, цу телефонашка мо къамаьлаш деш лелаш бола нах, уж эздий нах бац. Мегаш волча къонахчо ше духьал дӀаадда доацаш дола хӀамаш къайла дӀаотташ, исташ тӀехьа лечкъа-лечкъаш къамаьлаш деш, цхьаккха тайпара дийна вай къаман мегаргдоацаш дола къамаьлаш да цар дераш. Цу къамаьла вообще раьза вац со. Уж вирдаш дувцаш дола къамаьлаш деш сага а дийна, вообще раьза вац со, цхьаккха из къамаьл мегаргволча саго де йиш йолаш къамаьлаш дац, цхьадолча наха къонахчо деш латташ дола къамаьлаш. Аз цхьаькха а дар. Цига лелаш бола кхалнах дай боацаш ба уж. ВаллахӀи, дера дена дув буаш ма вац иштта. Са цӀагӀара араяьнна йолаш йола кхалсаг, са пурмица доацаш, араяьнна йолаш йола кхалсаг митинге са цӀагӀа хьачуяьг ма яр. Ший цӀагӀа доал де деза къонахаша. Къонахий беций уж? Фу гӀулакх да кхалсага де митинге йиса яхаш са гӀалс лела. Аз особенно а дар аз тхоай тайпа болча галай болча нахаца, нахага. КӀантий дена шоай ноаной, йижарашта, шоай исташта доал де деза. ГӀулакх дац митинге вай тайпа йола кхалсаг ара ма ялийта. Доал де, хьашт доацар ма леладе. Из а дар аз, хӀана аьлча из ала декхар хет сона се тахан.